Саша был. Да, я там. А як умовы такі, ну, калі, ну, вось такія элементы ёсць? Не, ну они все-таки люди, и к ним по-любому у меня человеческое отношение, я ничего против них не имею. Они Гэта ничего безумоўна. плохого не сделали. Поэтому, ну, А з сидят и боку сидят. тых, хто, ну, павінен ахараняць, абараняць? Она точно такой же. Ко всем одинаковые. Говорят, он человека вши, его все равно в камеру чистую кидают, то есть там заражение идет полным ходом. Маскі вам выдавалі? Маски выдавали. І антысептыкі? Ну, это выдавали, когда только возили в суд. Зразумела. А маски як часто? Ну вот сюда привезли, привезли, получается, два раза давали. А, Два на ну да, Но у меня свои были, мне жена передала Ну, пару так. штук, да. Але То это есть в вельмі камере мало. ты в маске, да? Да. Хотя эта маска уже можливо больше на шкоду, чем на користь. Як зараз сябе адчуваеш? Ну, хочется отмыться. Как Канешне, Да, мы скорее прапануем так, хутчэй адвезці дадому. Но мне надо на Октябрьскую, ой, не на Октябрьскую, на Орловскую. У меня машина там стоит, я ее там оставил. Ну, я ведаю, што ёсць у нас людзі, якія зараз вельмі хутка даставяць куды трэба. Паглядзіце, нас вельмі багата сёння, мы сустракаем нашага сябра. Да, ключи все отдали. Ну, сейчас подвезем, не Так проблема. что спасибо Так, вам большое так. всем за поддержку. Дякую, Саша. Ви довезете. Гэта наш Арцём, мы сёння яго сустракаем. Каб усе бачылі, што Народная грамада ніколі сваіх не кідае і не забывае. Да, У спасибо. нас куча Жыве. новостей, посмотришь. Жыве. Да, я потому что совсем ничего не знаю, Да, что не Артем, ну, у нас происходит. было Неожиданно было, что тебя Еще все впереди. Я вообще не ожидал, что кого-то вообще заберут. из Верховного Из суда. Верховного суда. Когда сами пришли за справедливостью туда. На жалобу. Не даже не. Так, насправді Артем пайшоў захищать нашу Анжеліку, таму што абараняць, окей, абараняць нашу Анжеліку, яна падавала скаргу, але яны так і не пабачылі нават суддзю, якая павінна была весці справу. Еще навіну, вот это для мяне, например, таксама сюрприз. Написали у отказе суда Анжелике, что она не явилась без уважительной причины. Так. Закрылись вообще. Вось такое правасуддзе у нас, сябры, то бок вось нажыва мы вам паказваем, як усё ў Беларусі адбываецца, то бок у нас не толькі прыгожыя дарогі, а яшчэ і злачынная ўлада, дыктатура, з якой мы змагаемся. Шчыры дзякуй і да сустрэчы. Жыве Беларусь! Жыве.